Kha le guai, tuni-in ah KSDN YouTube channel panin ah i ngaihsut ding ahih leh Dr. Tung Pu in ah ZRO, ZRA makaipi Pu Thang Lian Pau i nungin ah a thugenna tawh kisai in ah Zogam sung, Kawlgam sung dinmun thu a genna le a dang thu tuamtuamte pen Dr. Tung Pu in ah ama lam panin ah a muhzia Sia Pau i thugenna tungtawnin ah a genkiknate ngaisuk khawm ni le maw. Tua bang thu gen hiam cih leh, ko hun lai peka tawlanzi ka sep lai uh leh tu-a-te maw. Tua dan a gen to in ah galkapte kizo lo ding hi ci a gen ek mawk ahi. A tuma kong gen ahi maw, tua vekpi a gen ni ci leng bel ama gen ngai kik ziau leu tel pah lel in teh, a thu thei nuam ten maw. Tuate gen ni ci leng sa tua dan a gen e. Galkap pen kizo lo ding hi cih tawh ei Zomite khem ding a Thang Lian Pau hong ding lian, dingsak lian uh hi maw. Ih na ZPCC te ne. Ken thei a ne. Amau hun lai in ah bang hang hiam cih leh thau nei lo, thau tang set zung, thau set zung cih khawng om lo e. Tua nui uh tawlanzi ciang a amau pen sisesi hit ai ciam maw. Ai ding mai amau tua lai a Kayin-te khawng ciang bek e a pawl uh maw. Tua ciang a pen Kawlgam bukpi tawh galkapte kido a cihna pen gen khia lo maw, kai Thang Lian Pau in maw. Aman ama cih bangbang siang gen le kikhak kuam bek uk nuam ai cia, kikhak kuam a miai teng khem nuam den e. Amau beng cing ding, beng sum ngah ding cih bekin hih USA te i huhna khawng pen maw awl maw hi lo e maw. A taktak a Thang Lian Pau in ama sumzon nading zong hi lo. Ama pa Kham Min Thang in sumzonna a neih theih ding a lampi a honsaksak hi lel e. Tua in ah nunga KT channel te khawng in Cikha khawng a numei kipawlna cih khawng a gengen. Aman tel lo e. Cikha khawng a numei kipawlnate, tua numeite pen beng tawh a kizomte pasalte i zi vive hi zen ahi. Tua khawng ei mite sungah pen khenna bekbek tawh ZRA te ding den e maw. A tua mah bangah tu dong khuasuak lo e na ci hia. Tua le PDF ten Min Aung Hlaing zo lo ding hi khawng cih gen na hi a le. A tua tawlanzi ten zo lo ding a ci e, ama genna maw. Ama hun lai a zong kizo kei ci. Tua dan mah hi cih dan a gen e. Amau hun lai a thau nei lo lai deuh ven amau. Tua hun in ah sniper khawng om ding maw, drone khawng om ding maw. Tua i ciangah tua hun le tu hun ngaihsun ve. Tua hun in ah Taiyenta ten letnet set zung a nei zo dia, nei zo lo mah de, ama gen zong. A tua hun lian gen ding e. Tua tawh gawm lo ding e. Aman a tua pen tawh khem to e na ci hia. Tua hun in ah letnet set zung Taiyenta ten nei zo lo in ah galvan khawng thau khawng kicing bangmah kinei lo hi. A ci le bel a man ding e, amau hun ah a man ahi ve. Tu hun a dia thau kui thau tang pen Kawlgam bukpi ah om hi ven na ci hia. Deih ba kilei thei amau ZRA ten lei lo in ah amau a ding a sum teng a khol man uh a Kawlgam bup a thau tawi lakah a guallel pen a suak tuai lian e maw. A nak zum huai luai amau zong thau tawi in thau tang thau vui a lei ding uh e maw. Thau vui thau tang nei lo a kipat thau tawi ding cin ah a tua tawh ban pia sawm in a hun a tunte lak thei lo ei cia guallel a ekte liang a tai nau tuai lele. In ama muhna bel khanglui lai maw, ei a dia pen. Khanglui lai zong hi na. Aman kikhak kual lam ko Kawl pau thei mi tam lo ei cia maw. Tuate ei pau tawh khemkhem e. Taren hoih taka ngai a Kawlte thu ahi zong Kawlgam thu ahi zong tua dan khawng a tel tam lo ahi cia aman India te bang pen amau a taktaka pen Zomite i gualzawhna ding amau India Manipur a mihai teng khem sawm den e, tua teng Kawl pau thei lo ahi cia maw. Hih Thang Lian Pau pen mawk ve. Manipur pen Manipur hi, Kawlgam pen Kawlgam hi ka cih den tua hi ve. Tua le zong hih Thang Lian Pau pen tu hun ah amah makai khat ahi zenzen hang a, mipi zak a pen tua dan kam khong a pau ding hi nawn lo maw. In bang hang hiam cih leh, a tua dan a Zomi i taktak ai le Cikha kuam, Cikha myone sungah beng kicing te gen ve hen aw. Tua zong gen ngam lo khat bang Zomi a itna bang a ian a ci a. Tun amau me kitel ding cih khawng pen amau galkap ena nei lo ahih cianga galkap mi nei lo e na ci a. Tua ahih cianga a tua me kitel khawng pek tawh amau thalak sung kitel kul kilkel lo a, me nong lai in a Vung Suan Thang Chin Pyine Wan Zu Ding hong temin cia zol cih taka zol a sap cih ta sama ana sepsak bai a Vung Suan Thang sep zawh na ci a. Zomi tawh Zomi khangto dih leng Zomi tui hel lo Vung Suan Thang in Khalkha tu laitak a tu keng keng hi ve na ci a. Galkapte tawh pangkhawm a khangto dih leng Zomite khangto ngel lo ding maw na ci a. Hi na sa hi a tua. Hi ve. Maw, Falam Khalkha ei Chin Pyine sungah a tuamtuamte Chin Pyine Wan Zit in me nong lai sam lo pi na ci hi. Tua. Vung Suan Thang tang tel lian a mim tang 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 tu ding tang a kitel tuam dan a tel liang a sepsak nangawn tun Vung Suan Thang Cikha khat vei zong pha lo pi na ci hi. Hi ben. Tun amau pawl phial le zong galkapte tawh kipawl dih leng koi ci sep sawm ding a tua na party uh ZNP a. Tuate khawng in a koi ci sep tuan dih na ci a. Gen na vet zong om lo. Amau pen luena nei lo in a, i mipite galkap tha nei vet lo in a, a khem ding a kipan den mawk ve. Amau sum bawl in le maw, khawnsa in a sum bawl bawl in a galkap nei pong ai ve. A tawpna taimangte galkapte ci maw, vakvai mang e, kei bang thei a na sem khawm e maw. ZRA le panpihpih dingin na makaite uh hau mahmah ding nong taisan le Manipur ah om ding maw, Mizoram ah om ding maw, Delhi ah om zaw ding maw, Aizawl ah om zaw ding, tua hunte no a nungzuite na koi ah om ding. Khawnsa taimangte a cimawh a galkapte sau lo zi kho inn lam le lui ve. Kei tawh kibana sem khawm e maw. Ong theihpih semsem ding leilumte me. Kua e? Ka zuau hi. Kua e? Amau tua hunte a makaite uh taimang le Thang Lian Pau khem saina amau koi tak tun, koi tang tun sawm. Manipur lam sawm maw, Mizoram lam sawm maw cih pen a khentat ding uh kisam ahi ve. Amau taimang lel ding e hun khatte maw. Tua i lel ahi ve. Tua khawng pen tu kho na dia ngaihsut dia. A galkapte mahmah zong en ve, nung khawng a, a khuan peuh cing in a, zulei han peuh cing tawh buai. Mi tu na tawlan zite na, singluai gammual a mipite suahtak nading bangzah takin na sem in, khol sisan luang in na sem hiam a ci a. Hi ven. Uniform sila a khuan cing peuh, uniform sila zulei ham cing peuh tawh i Zogam kizun zo ding maw. Amau nui lunglung zen ui. A siam pen ui lo dia. Cimawh luai cia Tonzang a zawh lo uh cia a cimawh tunna uh a ci nui dia hum lai kai. A tua ama hun a zitari puak nga nga khawngte tunte sniper khawng tawh a kikap phekphek khawng a man tel lo e. Nidang a ama hun a tatzian mu khawng galkapte si ngei lopi tunte a zalian tata si hun khawng a phawk ding em. A man tuate a thei lo zong hi lo. Khem mi khem den uh e maw, ZRA le ten pen. Kawlpau thei lo teng khem khem uh e. Tadi miu ne bang hang khem zo lo, Kawlpau thei ven bang hang khem zo ding ci a. Hi a ko India gamgi zul teng pen Kawlpau Kawllai thei lo le. Tua ZRA le galkapte mahmah zong Kawlpau in pau sak ni, Kawllai sim sak ni ci leng a sim thei lo ding vive cia. Tuate khemna i Zopau zang mawk uh e. Zomi pen Zomi mah, Zomi pen Zopau tawh a khem sitset pen ZRA te maw. I pau pen zuau phuahna a zang mawk uh e ZRA ten maw. Mi bangzah khem zo ding ka hiam, mi bangzah ne tum zo ding ka hiam cih tawh a zang den pen ZRA te. Na phone hoih dak tawi kawm sin aw. Tawi kawm. Ling, ling, ling. Na thugen ciam. Na sa ia tua ka ci. Hi ven, hi ven. Amau Kawlpau thei lo. Manipur le ei gam gi kuama omte khemna nei den mawk uh e. Tua hi ve. ZRA gum ding tun ngaihsun ve. Tonzang Tuitum in ZRA gum a huh zo hia, huh zo lopi na ci hia. Hi ven. Tua ciang nangawn a don zo lo, galkapte tawh kipawl, galkapte kiang om taisan, tua kipan pen Min Aung Hlaing a muang nawn lo hi ZRA maw, siang gen le. Amau nusia e. Tun galkapte in zo ding ci le, zo bial le zong amau CNF te galkap tawh kipawl ci zial. A CNF ten galkap tawh kipawl le amau a bang koi a mun ni om de na ci a. A galkap in zo le CNF ten thu nei di lai e. PDF ten zo le bel, Zoland khawng phung nei dina, Zomite kinungta thei zaw lai ding e maw. Galkapte bang zo ding le Zomite koi om di a na ci a. Zomite ci kei o. Tua e. Galkapte bang ci tua na ci, galkapte. Galkapte bang zo ding hi mawk le ei Zomite koi om nawn ding hi a, ken a ci nuam hi maw. Amau galkapte zawh ding deih mahmah e maw. Galkapte in a veng dih, a ut a dih zaw hi lo dih a tua. Galkapte in zo le amau nuam taka Zogam a om ding kisa mawk e. Bang om deih ding, NCA sa co bawl ding ina galkapte in ZRA le let khan zo lo hi na ci. Zomite na ci ciang a, ei zong i huam ei ciang. Tua e, a ZRA te a lut zo lo hi ve. NCA sa co bawl nading a, ceasefire bawl nading a, a kip kau si phum kei uh. Bangmah lawhcing lopi maw. Tun me khawng kiteel din tua dan ci maw. Ci ngah lo ding e. Tua dan khawng pen zuau bekbek tawh hi na. Tun nang Cikha khawng amau gengen ang a Cikha khuazang a mipil ten ZRA deih lo e cia tuni dong ZRA pen a phungcin zawh loh, maban a sot zawh loh na uh pen min a gamtat a khoi a kut tel ta e maw. Tua ciang kong gen nop khat ah, tuhun thugen nuam lai ah mi thum le li om e maw. A diakdiak a KT Channel a ci pa ahi zongin maw, MNDAA ah khat, tuate KS Lian bang, tuate thu na theih ding khat om ahi ve. ZRA thu na gen nop ding uh leh ZRA thu a thei ding Cikha mi na neih ding kisam e. Taren deuh kisam e na ci a koikoi a. Amau in gen leh amau hoihna bek gen denden ahi cia tua pen amau ahi ding mah sa den ina mipi theih dia gen mawk uh e maw. Ken pen Cikha pen tel cih taka tel e, kei ka nau tual kai nai mawk ahi cianga kei le Cikha pen phim le khau bang den e. Tua ahi cianga kei thugen pen ZRA mi ZRA a sem ngiat kun kei kammal pen hong thuk ngam vet lo ahi maw. Hi na sa ia tua. Hi na, kei lam pan khoi san hong dong ning, tua na gen teng mah tua ki, tua ka nang a cia teng hong dong kik le cin maw. In tawm ta in kikum to kik nin tua na gen sa teng. I video zong sau kha le maw. Nin, Zomi bup huama Zogam puah nuam mai le zong tu laitaka Chin Pyine a gol penpen zong Zomi ei ve maw. Hi ven, Chin Pyine Wanci Cok Vung Suan Thang hi mawk ei. Tua pen bel bang hang ZRA ten pom a bang ciap. Tua pen a khuan a zi tua val leitunga a hoi om lo maw. In Zo, tua i ta. Tua tua kizop ding ina hi pen a kizop tuan kei vua le pen bel beng cing mi that taktak ui hon maw. Tua e ka ci ci a Vung Suan Thang tawh kizom ziau ina. Tun a tel nop mahmah ding nang gen ning ei. Pa ute lakah a buaisak den PNO maw. Tuate galkapte tawh kizom ziau in deih taka a dopih man a, amau kiangah gualzawhna ngah uh e maw. A tua bang ahih leh zong galkap tawh kido, kipawl vet ahih zong kipawl ding, PDF tawh kipawl ahih zong kipawl vet ding maw. Ken tua deih e. Tua leh, tun Kawlgam sungah om peuhmah pen kipawlna nam nih pen i teel ding kisam. Galkap tawh kipawl zaw ding maw, ahih kei leh galkap a langdo PDF tawh kipawl ding. Tua pen a khentat theih uh leh supporter ten zong tua pen amau khentatna banga a panpih ding uh tua pen mawhsak dih lo e na ci a. Tun amau tua dan lai lo. Tun ei Zogam bang Chin Pi Ne Uan ci tu laitak Vung Suan Thang bang in a tua bang veve ko deihtak kipawl zup lel ding e na ci a. A tua ve Min Aung Hlaing cih cih zong tua lai lo, kipawl keng cih cih a lak lo khat a om gawp in a tawpna amau sipuazi zong dena ka cih dan a khonsa dan a hun khat teh a thi ni hoih nawn lo teh, a mun a lem nawn lo teh, amau India khawng taimang ding, Zogam khawng Delhi khawng om ding cih a makaite taimang leh a nautangte in bang ciang tuak ding maw? Tua dingin na tu na ta na phal diam cih pen ZRA le supporter te ngaihsut kul ei na ci a. Tua leh a khat hong a chet, hong hoih khat leuleu dong. Pau Lun Min Thang pen, tua Thang Lian Pau thugenna, sum vai a genna, Pau Lun Min Thang na dong un ken sum ngah keng a cih khat tua pen za e ken Facebook pan maw. In tua tawh kisai pen, amau sung zong bel nawngkai mahmah cih nai deuh ve maw. Amah hi pen kei zak kiauna, Pau Lun in pen ZRA le pen cikmah hun a khuasuak lo dei teh, tua party Min Aung Hlaing hong thon teh, tua tawh lampi a kihon theih khak leh cia a naupa a sawl cim awk a dei. A thuthukpi kei hihna maw. Tua bel kei kan man thei dai maw. USA pan zong a tam zawn e. A miauh toh ding pen Kham Min Than a mun awn nuam vet lo thei maw. Amau bang siang ngen le hai kin tuak hi lai ve. Tua le hi dan hi dei ve, Thang Lian Pau tawh. A pau sung thua a buai mahmah pen Kham Min Than kei nunga hong lut khat Tapong U Lian cih bang kiteel kei ci ci dial ci. Tua le hi dan hi dei ve, a nawngkai dan dei, Thang Lian Pau bawk khat om ven cin, Kham Min Thang bawk khat, Pau Lun om ven cin, tua phuai thum maw. Phuai thum pha ven cin tua cin kilem kei ngeingai ven, na sa kei takin cin. A tuni dong pen thaupi lawng khat dong nei zo nai lo ci ni ZRA le ten a zu muai da. Tua le i Tonzang bang kikap dih le ko M1 M2 thau tang ten vut zo lo ding aih cianga a nai taktak va neh le hong zo tuan lo ding ci a theih ciang hong kiksak uh hi ci zen ci. Lawmten a ni kara kap dum ding ci te laih cia a kiksak dan uh hi. Amau gente zom sawk le zo ding cih khawng a gen uh a in na hilh lo dan a mi piana a galkapte na gen kik ciang uh. ZRA le te thau tawi pen thau neu ciang bekin thaupi khat zong kinei lo mawk ai cia. Ama khan sakhan khawng a kisim thei ding a kido zo ding dinmun hi lo hi ci mawk hi. Pau Lun in zong pen nidanga ama ken ZRA le muang ngei ka cih dana na muang ngei dana hi. A hun taktak te tua dan na hi lo mawk in a letnet mahmah dong. Tua pen hi ka sak mah. Marate khat 2013 mah ci ngial lo a sap uh in tua pana tentan pe dia sap ci nong ai ve. Tua pan lamdang sa mahmah ce. ZRA le ten pen mi la behlap lo, galvan la behlap lo, bang ngimna nei maw, nei a, tapong a om mawk uh hiam? Hihte pen cikmah hun khuasuak lo ding cih pen tuna pi pawl lian e maw. Pau Lun bang lungkham mahmah ce. Galvai tawh Tonzang kihu zo, Tonzang kihonkhia zo ngei ken te ci ci lian ce. Tonzang zawh ding pen lamet om lo hi ci ci ve. Pau Lun minthang in maw. Tua hi cianga tua party men hong lai in a vaihawm cianga Gin Kam Lian te ama mi lui teng hi lo dia, kikum khat hi lo dia, a tua teng tawh nawhsa taka party hong thong in a taktak in ci leng amau pen a cu kai tak pen hih a Gin Kam Lian te, Pau Lun te ci ngai mah tawh hong kha lel di dia. ZRA le tawh pen Tonzang miu pen cikmah hun kila zo ken te ci ci. Tua le maw, khat hong dong kik ning ei. Tua party tawh me suai ding hi ta ci leng. Tua party tawh me suai ding a Zogam ah kuan letkhan in um? Amau kei letkhan ding, Tonzang a lak kiletkhan kei le a ci kha pen. Nesat mi ua kipia in miu taktak a zong a kiciamteh na mi lo e hite pawl maw. Tua i ci amau a koi a phia koi sai ding. Dena kong ci mah banga mi tawh kipawl nuam hi leh nam nih bek Kawlgam ah tun om tai maw. PDF tawh kipawl zaw ding maw? Galkap tawh kipawl ding maw? SS tawh maw? Tua a zui lo peuhmah pen support zong kul lo. A zui tuate hoih ta gen ciat ngam kei leh dai taka i om ding hoih zaw e maw? Tun ZRA khawng ci ding ahi leh khawnsarana taimang ding a mau sumbawl a kiptong hi tai maw? Nung India Kham Khan Suan, Doctor Kham Khan Suan upa tawh ka kio leh ko lama mi ai pen tangin a deih leh panpih leh hi lel in cin amaute sumbawl in ci leh te maw? Tua pen nang man mah ken zong amaute sumbawl i cih ka gen khit ta man zong ahi a sak nang gen kik nai maw? Hi ZRA te khawng pen amau tua Zomi lengte khawngah a galvan uh a thahui thautang nei lo ahih ciangah a mi pen a pum ngah sawm tawh vaihawm den mawk uh e. India lam pen target a nei den mawk e. India pen India hi, Kawlgam Kawlgam hi ka cih den tua hi. India. Amau taktak a nunga Zomi lengte bang pen nunoi ai kei leh mi nih khawng a pen nuam uh e maw? Amau gel bang hi la, amau pen mi pen khem ding bekbek a pan sawm, tun te mi na hai nawn lo e maw? Thau tawi ci pen momo hi tawi lo e, thomian na gen a thei ding kisam e maw? Ena nei leng sanpiu tung vak ding e ci e maw? Puate Zangkong paite sanpiu tawh men ong ngai in an ne ding a piak kaka muli ve cin a ci a. Cinte dong in no Cinte dong tua bang in a ena nei leu cin sanpiu tai lel ding i a phi pen ena i a ci ziau e maw? Tun ZRA pen amau bet 40 khawng ek teh lianga tai nuam 40 na maw, a mi om tuan lo. Nidang a kizaih ngei nai lo video a, a lut kha nai lo teng a mi khek hun a zaih zen in. Zuaupi bekbek mi ut dek lo e nunga KT Thiang Lian in a ZRA pan mi 400 bang tai ke ci pen a man lo e. Tua an ten nong gal kidona kha tai mang ning ci ci lele. ZRA ten pen gal kido ding vaihawmna lianpi nei lo hi ci mawk hi. Tua in Pau Lun pen lungam mahmah ci, Pau Lun minthang maw tu laitak. Amau, tua kitelna bang lawhcing kei leh amah a man lian ta e. A ZRA sungah lah thuneihna nei zo lo dia Kham Min Than khaktan ci e maw? Tua party uh lah lamet om lo e. Tua i tak ai ciangah tun ZRA sung zong pen tawng kalangpi tawh in a tua pen a maizum selna uh a mi a khem zo dinga Thang Lian Pau thu a gensak uh i zen nunga maw, go sawm ku guan a le diu thum ku tum pate khawng mang dawk ta zen in nui lam lam zia le maw. Zumhuai zenzen lele a khuan cing laklak khawng pek tawh amau koi a phia koi sai ding uh a. Mite singnuai gammual a mi sitho vai thuaka nuntakna luangkham a gam le lei i dah kitom amau a khuan peuh cing pan tua tawh mi pha ding maw? Ama a sep liu mi lo pi. Ka khuang den lel lo maw na ci a. ZRA galkap ci khawng hai ci taka hai teng deng ne teng a sak mu pen a tua tawh mipi khem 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 tuai ve na tu na tate un na sanggamte un mawk sisak te un zuau bekbek tawh beng sum nga ding bek a vaihawm e, tun beng dong kicing nawn kei leh a taimang di lel uh e maw? A makaite uh e. Tua hi bek a ci. I Zomite khangto di leng galkap khut sung tawh khangto di leng Vung Suan Thang an khangto ngial lo ding maw ci a. Hi thei le amau mailam di bel Vung Suan Thang pang bel leu maw? Tua e Vung Suan Thang tawh kipawl vet ding e. A tua pen amau ngap lo na bang. Men Aung Hlaing tawh kipawl ding cih cia pen galkap i kul ding e, si kul ta ding e maw? Si la ut lo maw? Si la ut lo maw? La si nuam lo. Si nuam lo ci, nuntakna pe nuam lo, thau tawi bang siatna mah e. A tawpna a khuan mah ci na kul ve. Zulei am gong ci nga nui ding lo nga mau dang om lo. Tun ka ci takpi, PNO te khawng in ah, Pagu te khawng in ah, galkap te thopi ciatciat in ah, a gam maw beng khawng deih ta cing pai e maw. Beng nak ci maw maw, cei maw, tare na ka zang na. In, tua beng. Amau ut bang amau gam ta thei ding a, kumpi in zong vai om sak e maw. Beng vai bel, beng vai bel hal tum mang ding a, ZRA te lam ma te hoi khat. Amau pen ZRA te kalsuan nop zia pen Min Aung Hlaing tawh la kipawl nuam, kipawl nuam ci ciang a kim a pam a te a lau, lau ai ciang vua zawh ngap lo ciang a, Min Aung Hlaing pang bel nuam. Luena mi tha nei lo e. Min Aung Hlaing pang bel taktak in Min Aung Hlaing in galdo din zang ding cih lam mu zel in tua la si nuam lo zel. Kipawl lian di le zat lo pha maw. Si nuam lo zel uh. Tua a lak lo bi ka dam e, i te maw. Tua lian ai ve. A tua khit ciang, a tua amau khentatna nei, a nei thei lo mi khat pen bang hang support ding maw. A piakpiak huang tawmna, a makai tengin tua sum teng ne tum ding in ah, a tawmna zira le bei ding in ah, bangmah khuasuak lo ding le. A kipawl nop uh le, Min Aung Hlaing tawh kipawl ding, kipawl kei vet uh le la, dai takin om lel ding, kuamah nawngkaisak lo ding maw. Ci te thau zong tawi kul, thau a tawi limlim le khat zaw sangsang tawh kipawl kul tai na ci. Tua le i hi, i Go Sawm Khup te zong, Thang Lian Pau te khawng ai zong, thuman lo khawng, ahi lo khawng gen le ei, Zomi sungah leitung bup a ki innkuan khat dan a, a kimu gai thei i cia maw in kuamah lau ki om tuan lo thuman a kigen setset ding in maw. Galkap tawh kipawl ding ut nau le galkap ten zol liang a Chin pi le wan zia piak lung suan tang a khiat nang gen un cia dot di ziau le le. Hi zaw ziau le le. Na ci zia. Tua ciang a, tua Chin pi ne a me kitelna zo le zong. Amau Chin pi ne wan zi suak ding maw. Tua kul lo sa suak khin pa in bang ciang muhna nei a mate. Tua tawh ngaihsut kul le na ci a khin khai kul tai. Zomi ten Chin pi ne a uk hi zaw i ve tu laitak maw. Tu laitak Chin pi ne uk Zomi te khut sung i ven. Bang a ya sep zok na ci a. Tua i ve zek nei lo maw. Tua i ve ka ci lian pen. Tua kitelin ngah le zong Chin pi ne wan zia man ngah diam ngah vung suan tang ni za tu zo dek lo di ve. A lang zong pha lo dia. A tua tu gige pan zong sem zo lo man koi ci sep dia na ci. Tua pen a ut thui lo la a kizo la a sepsak a na sepsak i lai. Ama ut mahmah a sem nuamte a ngah lo di lai ven. Tua thu ngaihsut kul le ci a. Tua nan veve le Pau Lun le Vung Suan Thang hoih tak kiho in a kikop thei le hoih pen ding. Tua di zaw. In a yang a pilvang uh kul maw. A i lian e. Hi thu pen i zuau hi dek lo. A kician si sek e maw. Tu laitak Chin pi ne wan zi kua hiam cia gen leng ei zaw gen maw mau zaw gen tuang kilang di ziau. Maw, en zaw gen lo ven, Vung Suan Thang Chin pi ne ven, wan zi ven. Tua e. Ai ki do leng si lo di ven na ci. Galkapte tawh Zomite kinak pawl ngel ve bang a i phattuam na na ci a. Tua i ciang a, hi lam a, ZRA le. Zomi ci tawh a kigual zo ding lo. Zogam ahi zong a, Kawlgam ahi zong a. Democracy nopna ding a pen, i suahtakna ding a pen, i omna ciatciat pan a i hanciam ding kisam e maw. Zomi tawh nopsa dih leng, Vung Suan Thang in Chin pi ne buppi, tu laitak nguk kiven nuam i sa ngel kei ding na ci a. A tua pen, ZRA ten, Chin ni Pau Lun ei Zomi movement ci cin a hi, Min Aung Hlaing tawh, bang cia, Kawlgam bup ah hoihtakin nasem nuam taktak ahi vua le zong hi a thupai zia limlim a zong Vung Suan Thang tawh kizop uh kul e. Tua kizop kei vua le lawhcing ngei tuan lo ding maw, amau in. A zuau piu e maw. A beng cin nop man uh i lele maw. Tua ciang mipite zong a tel ding uh thupi ve hi pen. Khat veite a zuau piu kilang ding in a, lainat in na innpi kilawi in tun mompi thang kai a cih dan uh tua tawh kibang lel ding. Tun lainat na innpi gial a pen lungme khong om ci lele maw. E tua, tua tawh kibang lel di. Na Zogam Adam koi a om tun? Sia Do Khup koi a om na hiam kici. Adam aw koi a om na hiam ci. Tana Sia Do Khup koi a om na hiam kici. Da la kisa ta ci. Tun. Nidang a gen te kei Zogam ah Khamtung ah na na teng ning khawng ci vial. Tun Kawlpi ah tayin sungah om hi. Tua dan a ni khat ni te ZRA galkapte taimang ding na a makaite uh maw, tayin hoih mahmah sungah Delhi maw, a tuamtuam India gam sungah om lel di e maw. Sia Do Khup zong sum ngah na kuat di pen a zawi thei mahmah hi ve maw. ZRA te phan thei te mahmah pai. ZRA te phan zo Sia Do Khup bek dan hi maw. A khuak ta ye ama bo. Sia Do Khup in ZRA te phan sa nong hi na tun ama Kawlpi ah tayin hoih mahmah sawm kheu khau dan e. A lainat na innpi a piate pawl bel tun tua dan e. ZRA a piapiate lainat na innpi a sum khiakhiate tawh kibang lel di e. A up kei le dong he no. Kei tawh debate bawl ding maitang kibang kiphisian di lian. Sia Do Khup ai zong a piate zong kei le tawh ka si te ken ka khuapih pa zuak hi lo maw. A uate selo ta vet ai cia lawmpan zong tua veve le ken ka ne khak lai cia man na ni tum suk ziau le le. ZRA te sum kisap piam puam mial lo di. Sum bek hi lo amau zong a bei di e. Tun lainat na innpi kuan cing kuan kem ci zong kithei lo. Khuapih ten mompi thang kai tai tuate gen gen non keu lungme khawng om in ci pai a ci ong din ci ci le le. Ka cihna ZRA cih khawng pen galkap pom ai le pom, PDF pom ai le pom, nam nih bek hi ziau tu na dia maw. CNF pai kho buai buai ko lo galkap tak kipawl suk ziau le CNF khawng nuai tum di le le na ci. A kipawl nau a thutak pen gen lo in galkapte pen tawlan li ten zo ken ta cih ta thu hei liang nuang bial ve maw. Tua le i khat le tua dan khawng pen zuau pi le le maw. Khat hong dong keng ning ei. Hi Go Sawm Khup te, Pau Lun, Thang Lian Pau te ci ni tua lai a thugen a thuluan ziau tawh kituakin nang i khan man ciat tong ta ciat ta pen koi dan ama hong kihei sawm hiam cih dan khat mete. Ama i kalsuan nop dan a vang khat a luan nop zia dan khat uh i theihna khat om veve di ven nang tua amau i kalsuan zia dan khat hong gen sin aw. Pau Lun te pawl, Pau Lun te phoih ZCD party ta le ZRA ta pen a kibat loh mana zong Pau Lun in mun a ngah zo lo e ZRA sungah maw. Galkap tha tawh la ZRA cikmah in koi tung lo ding ci pen Pau Lun in mu e maw. Pau Lun muhna leuleu cia Kawlgam ah PDF ten a zo kei zong a galkap ten zong sawh ding in a kiteelna hoih khat bawl ding in a mipi tawh hi ding a nunga amau a na se nga za khai nung maw. Tua a len thei dan khat a paito liliai ding a mipi hang tawh la kido luatna piang lo khat a galkap ten zong la thu nei ding mipi zong thu nei na ciang nei a tua tawh paito thei ding cih pen ZCD party te tupna e maw. Tua hi na a nih uh a galvai a pen Pau Lun zong muang vet lo ai maw, ZRA maw. Muang nawn vet lo e. Tua ci ci, tua ra ni na. Amau pen hi a Go Sawm Khup te pawl, Thang Lian Pau te pawl lam cia pen PDF teng pen galkap le dok pen galkap te lawn mang ning ci a tua ding a la Pau Lun in Taiyan ta te khawng in letnet set zung khawng Kachin te khawng nei zihziah thau pen nidang a pen Taiyan ta ne mi khawng bek a min tun Taiyan ta ne mi bek hi nawn lo mun khempeuh ah ni a taka om tai cia maw tua ding a lawn zo khe ding a pen men hong lai muang lo e. Tua hi na a muan dan a kibang lo tuak om uh ahih ciang a amau ZRA sung pen tawng ka lang sekin tang khat tui a om den kei dan uh hi. Tuate a nawngkai mahmah na a Tonzang teng a Tuitum teng a khuam thei lo ahih ciang a tua lah ZRA ten hon khia thei lo a tua thu kigen le a ZRA ten makai tua Kham Min Thang te Thang Lian Pau te lam Go Sawm Khup lam ten thal nel kei ci mawk e. A Tonzang lak ding ci. A tua ding a la letnet la nei lo. A mi la ci takpi a, a pil teng ci kha kual khawng a ko lam zaw deuh a, a teng la gamdang khawng a tung khin leh a taimang vive ciang a, a hai teng cian hi maw kai cia luh zo lo ding hi zel maw. Tua hi cia tun a deuh kha tak kha thuak pen Tonzang le Tuitum in thuak pen hi maw. Tua hi ciang a Pau Lun bang Zo Mung Mung in la vai khempeuh la om thei lo a bang la hi thei lo hi cia haksa lo mahmah hi ci ci gen kha hi ci mawk hi. Ci cia Kenya ye zong a Chiang Mai ye zong a hi bek ding ci le la Zo Mung Mung la hi khe lian thei lo. Amau zira le lam pan a la a Tonzang la teng zo tuan lo ze le maw a tua teng pen buai mahmah ce Pau Lun zong veina ciang bel nei ce maw. A tua hi cia a galtha tawh hi ding ci le la a sum ngah masak mah uh nidang a te ci tuate bel zong man kha ve a nidang a a sing gu kua tak sing man teng khempeuh a na khempeuh teng khempeuh uh a makai teng a ne tum vilvel ahi pen Pau Lun zong thei ci mawk e maw. Tua danin a hawmpi a the Zomi lengthe bawt lu bel hi mahmah hi lengthe bang a hawmpi dan hi zet a le te. Tua danin a zuaupi bekbek uh dan nungta hi cia tun zet a le te vai pen haksa mahmah tua party zong pen nungta zo ding maw nungta zo ding cih lo ding cih kician lo cia a lungkham mahmah cia tu laitak maw. Galtha tawh pen Tonzang luh zawh ding pen a lamen nawn lo e Pau Lun bang maw a lungsim si lian ci mawk e. Tua danin tu laitak a buai mahmah ka cih tak pen nung khawng a a khuan peuh cing un a zulei ham peuh cing un a a nuih luakluak khawng uh pen khat vei te nang zum huai lo maw uniform sila tua bang khawng a hun bei ci zezen i gam puah zo ding maw na ci a. Tua hi zeda le te pen a ci nan lo cia a khuan cing thei lellel ciang a khuan a cing thei a khuan pen a khuang ai cia amau bat ngei di lo kei maw original pen. Tua in a nak zum huai lo mahmah hi na zeda le pen ko lamah a deih a kideih lo tua ci kha khawng a nupi kipawlna khawng ci a gen te khawng uh pen KT channel bangin beng lama a sem makaite zite ci zen hi. A tua dan peuh a kikaikhawm likliak a sem uh in amau ka cih tak ciang kei hong dawn ngam ngei lo uh pen ken a thu thukpi thei den kai cia kei ka nau tual kai na mun ahi cia maw. Tua hi na media dangdang ten zong na theih deuh kisam hi. Tun thuman i gen te kuan dawng ngam hia Tuimangte kat te a zut vai vungpa na gen kik ngam hia na ci hia. Tua bang i pai deih ta em gen i cia gen ngam nawn lo em. Gen lai le man zai than ding a video tawh lak di lai. En tua zah dong ding mi nei e. Ka cih ciang a vung pau mudah hi lo e maw. Min YouTube tawh sumzonna tawh mi tuah ding tawh kibang mawk uh e maw te. Tua ding lo news khawng pen a man pen a gen ding kisam. Tua teng hoi khat kicing in a maw in tuni a ding a khup na di a cinin tawm khat ken hong gen ning e in i video zong minute 30 val ta in maw in sau lo leh in a ngaite dia zong zang nop nawn lo dia. Kining dia ta tom cik lik lik ta hi leh hoi zaw maw in. Hi lai a ken hong gen ning e bang hiam cih leh tua i thugen tawh kituak in pen bel Chin Pyine ah Zomite in hoihtakin Zomite in zingvai hawm di, CNA tawh kipawl lo di, Zoland te, PDF te tawh zong kipawl lo ding, ZRA le ten ko le ko in a ci uh le zong ama ding lampi Zomi movement ahi zong mede in tua a lunggulhte khempeuh in Chin Pyine bup a a gol pen pen, thunei pen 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 Vung Suan Thang hi na Zomite mai cianga tua hoihtak koppih ding. Tua khit ciang, tu lo pen bel me suai ding cih khawng a gengen uh hang a mawk napi in Zoland ten zong Tedim ah me hong suai leh Zoland ten zong Tedim pan block ding kuaman deih ngei lo ding. Tonzang zong kuaman deih lo ding tua pen theihsa maw in. Theihsa i ziau tua pan a min huih tunga inn lam tong kibang ziau lel ding hi pen bel, tua cianga lampi pen bel amau a dia pen tawm mahmah ta hi ci kei muhna in ah, tawm khat nang khupna ding gen uh le tun, Sau lo le zong hoih kei. ZRA supporter ten thu khin kha i la ngaihsun. Tu hun pen tawlanzi hun ahih manin ah nam nih a pai ziau dih lel. Galkap tawh kipawl zaw ding maw, galkap tawh kipawl lo zaw ding. Tua pen khentat uh la tua tawh kalsuan dih ziau lel. Tua lo dangdang tawh na vaihawm uh leh no le no tuisa kibuak lel nute maw. Tua hi ziau. Galkap ten zo le ken hamphatna ngah ding maw, galkap ten lel le ken hamphatna ngah ding. Tua nam nih tawh Zomi i pai ding hun pen Zomi bek hi lo, Kawlgam sungah om mi khempeuh tua tawh a pai ding hun hi. Tua tawpkhakna ci ziau ni. Lungdam ve, tuni hun a yun pha hong pia Pasian tungah lungdam ko ing ei.